Хәйерле көн, хөрмәтле тамашасылар, эфирҙа «Аҙна сығарылышы». 11 октябрь Башҡортостан Республика көнөн билдәләй. 25 йыл элек Башҡортостан Республикаһының дәүләт суверенитеты тураһында декларация ҡабул ителә. Был мөһим билдә алдынан 8 октябрь Дуҫлыҡ Республика халыҡ ижады үҙәге филиалында байрам концерты үтте. Залда йыйылыусыларҙы һәм ҡала халҡын хакимиәт башлығы Борис Беляев, ҡала округы советы рәйесе Юрий Мельников, Дәүләт Йыйылышы Ҡоролтай депутаттары Хәйҙәр Гайсин һәм Гөлбаныу Исхаҡова тәбрикләнеләр. Артабан ҡала үҫешенә тос өлөш индергән граждандар хакимиәттең маҡтау ҡағыҙҙары менән бүләкләнде. Лайыҡлы хеҙмәте өсөн, Күмертау алдында ҡаҙаныштары өсөн почет знактары тапшырылды. Тантаналы йыйылышты бай эстәлекле концерт программы дауам итте. Шишәмбе көнө Күмертау ҡалаһына эш сәфәре менән Рәсәй Федерацияһы хөкүмәте янындағы моноҡалаларҙы модернизациялау буйынса эш комиссияһы килде. Комиссия составына башҡарма власть органдары вәкилдәре, үҫеш институттары, йәмәғи ойошмалар һәм моноҡалалар үҫеше фонды вәкилдәре инә. Сәфәрҙең төп маҡсаты Күмертау ҡалаһына монопрофилле ҡала булараҡ ярҙам күрһәтеү. Эш төркөмө проекттарҙың әҙерлек кимәлен тикшерҙе. Май етештереү заводының төҙөлөш майҙансығын күреп сыҡты. Заводтың перспективалары тураһында ҡыҙыҡһынды. Сам завод строится уже год, соответственно, на следующий год, 9 мая, мы надеемся запустить в первую очередь прессового производства, через год экстракционного производства, то есть он будет готов полностью через год. Дальше идет дополнительная инвестиции в расширение хранения и приема семечки сырья, то есть здесь будет построен еще элеватор. Соответственно, автопредприятие будет создано для обеспечения семечкой, соответственно, работающего МЭЗа. Вот. И, соответственно, нужно построить внешнее сооружение. Внешнее сооружение, куда входит, соответственно, железная дорога, автомобильная дорога, так сказать, требует своего, так сказать, своей модернизации, очистные сооружения и, соответственно, газа и электролинии. Александр Махров һүҙенән илдә был культураны үҫтереү буйынса ҙур аҙым яһала. Ул беҙҙең төбәк өсөн генә түгел, күрше өлкәләр өсөн дә отошло. Производствоны үҫтереү экспорт өсөн булышлыҡ итәсәк. Завод буйынса үҙенең фекере менән иҡтисад үҫеше министры Сергей Новиков уртаҡлашты. Я считаю, что у этого завода абсолютно прекрасные шансы. Он работает и ориентирован на ту сферу, это сегодня у нас называется, они занимаются сельхозпереработкой. Продукция сельхоз наших производителей, она сегодня более чем востребована. Здесь имеется огромная рыночная ниша. Сегодня мы видим, что у России взят курс на политику импортозамещения. И, в общем-то, это вот как раз все действия и шаги и инвестора, и республиканской, и местной власти, направленные на то, чтобы, в общем-то, действительно повысить экономический потенциал и Российской Федерации, и города Кумертау, и Республики Башкортостан. Поэтому мы здесь абсолютно не сомневаемся в том, что продукция будет завода востребована. Но и главное, что еще это помимо продукции, это то, что сегодня создаются новые рабочие места, и, надеюсь, вот сегодня как раз вот коллеги приехали из Москвы. Это возможность развить инженерную инфраструктуру. Так что, и что здесь примечательно, что, развивая инженерную инфраструктуру, мы понимаем, что здесь имеется возможность мультипликативного эффекта. То есть сегодня это одно предприятие. Если будет железная дорога, будет сети, будет электричество, газ, то уже здесь можно вообще вести разговоры уже о неком действительно там промышленной площадке, когда можно дальше развивать сопутствующие производства в кооперации, может быть, с этим предприятием, может быть, не с этим. То есть здесь прекрасные перспективы и, в общем-то, действительно, на мой взгляд, шаги абсолютно правильные. Май заводынан һуң күсмә кәңәшмәлә ҡатнашыусылар хакимиәттең конференциялар залында йыйылды. Түңәрәк өҫтәл артында моноҡалалар үҫеше фондының генераль директоры Илья Кривогов етәкселегендә Рәсәй Федерацияһының хөкүмәте янындағы эш төркөмө ағзалары, республиканың иҡтисад үҫеше министры Сергей Новиков, инвесторҙар, хакимиәт вәкилдәре, урындағы ойошма етәкселәре осрашты. Добрый день, уважаемые коллеги, уважаемый Илья Викторович, уважаемый Сергей Владимирович, дорогие друзья. Мне сегодня очень приятно видеть всех вас в нашем городе Кумертау. Для нас это действительно большая честь. Такой состав, маленький городок, приехал из Москвы. И мы благодарны вам за совместную нашу работу, направленную на повышение, в первую очередь, инвестиционной привлекательности города Кумертау. Комиссияның бурысы күләмле инвестпроекттарҙы ғәмәлләштереү мөмкинлеген тикшереү һәм уларға ярҙам күрһәтеү. Был проектҡа ярашлы ҡаланың монопрофиллектән сығыуы күҙаллана. Һүҙ Маяҡ ауылында урынлашҡан май заводы тураһында бара. Проектты ғәмәлләштереү ҡаланың иҡтисади үҫеше яғынан мәсьәләләрҙе хәл итеүенә ярҙам итәсәк. Был иҫәптә 1000 тирәһе эш урындарын булдырыу. Республикала ике моноҡала үҙҙәренең инвестпроекттарын шулай уҡ Бәләбәй ҡалаһы тәҡдим итте. Әммә эш төркөмө белгестәре һүҙенән Күмертау ҡалаһы әүҙемерәк күренә, һәм был урындағы хакимиәт эшенең һөҙөмтәһе. На мой взгляд, вот когда такой живой город, это во многом, конечно, заслуга главы города, мэра города, но, я так понимаю, это еще единая линия главы республики. Ултырыш һөҙөмтәһендә моноҡалаларҙы модернизациялау буйынса эш төркөмөнөң протоколына ҡул ҡуйыла. Уға ярашлы моноҡалалар үҫеше фонды менән хеҙмәттәшлек итеү буйынса ыңғай ҡарар ҡабул ителә. 10 көн ағымында Башҡортостан Республикаһы башлығы һәм моноҡалалар үҫеше фондының генераль директоры араһында генераль килешеү төҙөләсәк. Артабан килешеүгә ярашлы ҡала фондҡа заявка әҙерләйәсәк. Уның сиктәрендә республика Күмертауҙың төҙөлөш һәм тышҡы инфраструктураһын яңы инвестпроекттар өсөн реконструкциялауына ярҙам күрһәтеүе ҡарала. 5 октябрҙә Бөтә Рәсәй уҡытыусылар көнө билдәләнде. Был көндө барыһы ла үҙҙәренең уҡытыусыларын һәм нисек кенә булһа ла мәғариф өлкәһе менән бәйле булғандарҙы тәбрик итәләр. Беҙҙең ҡалала байрам айҡанлы, мәктәптәрҙә төрлө саралар үтә. Һәм балалар ижад үҙәгендә ҙур концерт үтте. Бөтә донъя уҡытыусылар көнөндә был һөнәр эйәләрен уңыштары өсөн һәм уларҙың мәғариф өлкәһенә индергән ҡаҙаныштарын билдәләйҙәр. Ағымдағы йыл байрамда тантана ғәйепселәрен балалар ижад үҙәгендә ҡаршы алалар. Бында мәктәп уҡытыусылары, балалар баҡсалары тәрбиәселәре, өҫтәмә белем биреү учреждениелары педагогтары, һөнәри уҡыу йорттары уҡытыусылары йыйылған. Улар өсөн үҙҙәренең иң сағыу сығыштарын балалар бүләк итте. Ҡотлауҙарға шулай уҡ урындағы власть органдары вәкилдәре ҡушылды. От всей души всем педагогам нашего города в их профессиональный праздник я желаю прежде всего здоровья, больших успехов в нелегком, но благородном педагогическом труде. Более 400 учителей в нашем городе трудятся для 6500 школьников нашего города, более 4000 дошкольников города, которые каждый день встречают наших деток в школе, в детском саду. Всем им здоровья и больших успехов. Иң яҡшы педагогтарҙы ҡала округы советы рәйесе Юрий Мельников тәбрикләне. Юрий Михайлович педагогтарға Рәсәй Федерация Мәғариф министрлығы, республика ведомствоһы һәм хакимиәттең маҡтау ҡағыҙҙарын тапшырҙы. Башҡортостан Республикаһының мәғариф отличнигы знактары 9-нсы мәктәп уҡытыусыһы Ирина Винокурова, Байгил балалар баҡсаһының тәрбиәсеһе Эльмира Батыршинаға һәм 5-се мәктәп уҡытыусыһы Лариса Барнавалуковаға бирелде. Бар уҡытыусылар өсөн ижади коллективтар һәм балаларҙың сығыштары бүләк булды. Ҡояшҡай балалар баҡсаһында билдәле ваҡиға булды. Яңы төркөм асыла. Бында белем биреү һәм тәрбиәүи эш башҡорт телендә алып барыласаҡ. Балалар өсөн булдырылған шарттар һәм төркөм асылыу айҡанлы байрам сараһы тураһында беҙҙең сюжетта. Ҡояшҡай балалар баҡсаһында ҙур һәм дуҫ коллективта өҫтәлеү. Хәҙер бында башҡорт телен һәм халыҡ мәҙәниәтен өйрәнеү буйынса төркөм бар. Республика көнөн байрам итеү алдынан тәрбиәләнеүселәр һәм педагогтар презентацияға хөрмәтле ҡунаҡтарҙы ҡаршы алды. Улар иҫәбендә милли үҙәктәр вәкилдәре, эшҡыуарҙар, балалар ата-әсәйҙәре. Саҡырылыусылар балалар өсөн булдырылған шарттар менән танышты. Яңы төркөмдә яҡты уйын бүлмәһе милли һыҙаттарҙа биҙәлгән. Бүлмәлә тирмә ҡоролған, төркөм өсөн уйынсыҡтар алынған. Әйтәһе күп ҡурсаҡтар милли кейемдәрҙә. Яңы йорт йыһаздары ла күҙ яуын алып тора. Өҫтәлдәр, ултырғыстар, карауаттар урындағы мебель фабрикаһында етештерелгән. Белгестәр һүҙенән яңы төркөм асыу кескәйҙәргә халҡының телен һәм мәҙәниәтен, ғөрөф-ғәҙәттәрен төплө өйрәнергә мөмкинселектәр аса. Действительно, сейчас в стандартах образования заложено изучение родного языка, и коль мы живем в Республике Башкортостан, поэтому возрождение родного башкирского языка – это является нашей главной задачей. Сейчас у нас действуют две такие группы. Одна группа у нас открыта и действует уже очень давно на базе детского сада «Светлячок» 18-го, и сейчас вот мы открыли сегодня вот эту замечательную группу. Вы видите, что здесь все расписано в национальных традициях, и детки, которые пришли сюда заниматься, они пришли, конечно же, прежде всего, скажем так, с позиции родителей, которые тоже хотят у себя в семьях вот сохранять все традиции башкирского народа. Балалар менән ике тәрбиәсе эш алып барасаҡ. Беҙҙең башҡорт төркөмөндә 16 бала тәрбиәләнәсәк. Һәм дә килеүселәр булһа, беҙ көтөп ҡалабыҙ тағы ла балаларҙы. Беҙгә бик ҡыуаныслы көн бөгөн, беҙҙең төркөмөбөҙ асыла. Һәм дә балаларыбыҙҙы үҙ телебеҙҙә, башҡорт телендә өйрәтәсәкбеҙ. Үҙ телебеҙҙе һөйөү тәрбиәләсәкбеҙ. Һәм дә балаларҙы килеүҙәрен тағы ла көтөп ҡалабыҙ. Экскурсиянан һуң кескәйҙәр төркөм асылыуға һәм Республика көнөнә арналған тамаша тәҡдим итте. Программа барышында башҡорт һәм рус телдәрендә шиғырҙар һәм йырҙар башҡарылды. Балалар халыҡ бейеүҙәрен бейеп күрһәтте. Һәм, әлбиттә, ниндәй байрам халыҡ уйындарһыҙ? Кескәйҙәр тирмә уйынында ҡатнашты. Төркөм тик асылды. Тәрбиәселәр Руфина Миһранова һәм Гөлназ Дементьева балаларҙы туған телдәренә өйрәтә һәм халыҡтың йолалары менән таныштыра башланылар. Төркөм асылыу менән балалар баҡсаһы етәксеһен, тәрбиәселәрҙе һәм балаларҙы Күмертау ҡалаһы башҡорттары ҡоролтайы рәйесе Әлфиә Шамиғолова тәбрикләне. Был белем учреждениеһында башҡалар йылдар ағымында атҡара алмаған эш башҡарылған тип билдәләне ул. Һәм төркөм тыуыуына ҡоролтай исеменән иҫтәлекле бүләк тапшырҙы. Ошондай билдәле ваҡиға менән Ҡояшҡай балалар баҡсаһында Республика көнөн билдәләйҙәр. Вообще инициатива исходила от родителей и педагогического коллектива. Мы обратились, значит, с просьбой помочь в управлении образования. Глава администрации Борис Владимирович Беляев поддержал нашу инициативу. И работа просто была начата. Родители с большим энтузиазмом подключились. Был произведен в кратчайшие сроки ремонт в этой группе. Хочется сказать отдельное спасибо нашей мебельной фабрике, Перевезенцеву Тимофею Вячеславовичу, который в кратчайшие сроки, значит, нам помог изготовить мебель. То, что вы сегодня видели, полностью группа укомплектована спальным комплектом, комплектом мебели для обучения, для игр. Соответственно, наши деточки уже с 1 сентября могут полноценно заниматься. Ведется работа по изучению национальных традиций, по изучению литературного башкирского языка. Бөгөнгә төркөмдә 16 бала, әммә бында бар теләүселәрҙе лә ҡабул итергә әҙерҙәр. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең ижади төркөм һеҙгә матур ял көндәрен теләп хушлаша. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.